khazani tahuk te bukuk song te ani mare kising song phaiding ke chengtini te kaisa khoroksa takhukni hamjakmani kothmano chung khnawi nelene ano share khlaikya bini mung ungkha karan deborma bo hamjak mungo klai bahai bahai ke bini langmawo tam ungkha abono bo ano sawi khnarika hage bin okothma ungkha koboi aboni bagai norok kothmano bini kothmano puilani siming paithak jora khnawi tongdi haipana ang nakarsano otakhuni thinibo te norokni thinibo ang obreni mungnole ang norno mention khlai mangla otakhu koron ge puila bini hamjuma beribai nuglaimani te sinilaimani ungkha Facebook tuisi bono puila bini hamjung berina nukha Facebook o hage friend request rika te obribo bini friend request no accept khlaikya bini friend request accept khlaimani ulo bo textbook khlaikya te aba haike na borok Facebook te text khlailakya abai ke borok tong laikya saljan ke otakho karan obrini mobile number bo sanka te obri bo bono bini mobile number no rika hake borok mobile bai bo kogrok salanyani jengka takho karan ke obrinyo hamjagi thangka aboni bagino bo obrinyo sengka nini kebo hamjangmani jalada tong ni obri bono saka gerei ni te agi tongmani break up nglai thangka bo bai hinke ni saka hake borok haino hai aba haike kok salai na tong laikya borok kok salai mani 10 din sukni ulo hinke salja otakho karan obrinyo sawerika angnono hamjago hine te obri bo gosika da kon nino aba haike na borok kni hamjag laina tong laikya salja ke takho karan bini hamjang brinyo saka angnono na phaisinai hine afro bini hamjang bre gosika na phaidi hine no hake bo bini hamjang brinyo na hari phaikya te salja bini nogono obri bo tongkha aboni teini salon ke obri ni buma phachong jelani nogo songai phailekya te besajongna nogai saka nogo thangya da hine afro obri bini buma songno saka ang thanglia ulo phaya ne hine haipano bini buma phachong oinai khlaino talangnani nailekya te obri bo belaikeno kapkha pia afro obri ni buma phachong otaku karano sawi kalangkha norok no kainai sekagya hinino Piaba aboni yagulole bini hamjama beribai takho karano obini buma phasong kokphano si sarilia te afurni simi kainani bo soya ngai thangka tamni hinke takho karon chongni nukhung hinke bigra nogai aba haike no 1 year bo laikya tabuk hinke kopuni chalabai kainani ingkha obrinyo hine o takho karon khnaka aboni bagino tabuk bo om hai hine saw angnono asak hamjang mahai buinono hamjagla te neng ano pogoi thangpano anglanono pogoi simangla haipano angnono sanamu chungo neng bube phano kajak sidi te kaham kaino tongdi tamni hinkai nini life khuji hinkaino an life khuji ingnai hine The Cockbrook Disclosure YouTube channel no tui tongnai ang Andrew Deborma Norok bowan sugi naidi saboni jini hamjakmano yakari rohornani muchung sabosi khani hamjakmno bogi thangai man pia je borok nono yakari kelango bini khawo hamjakma paisi thangka hage khajani tahukte bukuk song te mare kising song okothuma boba hai nung nangjaka te boba hai ma tongka abo comment khlaisadi te video no kaisa like redi o video no bo gobang ka share khlairdi te tumuno nung omahai kothuma serengmung gana te kubai kothuma rokno khanawi tongnani musungkhan ke o channel no subscribe khlaina di nor jotono kaham korong no tongdi hambai।